various desks and office. I want to challenge, I want to put to you the challenge of faith. Hallelujah. This young man, David, he's just a young boy from Bethlehem. Ko iko Peceliema ena vanua o Juta. Iko beka sa ka lailai. Ia, mai vei iko ena tubu mai kina na iVakabula. Cauravou ga ni Peceliema. Ya na vuna ni gauna e kaci kina ko Patimeo, Jisu na luve i cei? Luve i Tevita. Baleta o rau mataqali vata mai Peceliema. Hallelujah. Not only Joseph come from David, Mary too. So both Joseph and Mary, they both came from the tribe of King David. Ya na vuna e tukuni kina Jisu na luve i Tevita. E tu vakadua ko Jisu baleta cava? E dua e kaciva donu na nona title. Jesus, Son of David. Niu mai tinia tiko na siga vinaka nikua, e? Kalou daru qarava, e? It was nothing, but in God it is here. Na ka e tu vei kedaru, sega tu, lala tu, dreke tu, e? Sega sara tu ga ni dua na ka kedaru rawata. Because of God, it will appear, it will come to pass. Hallelujah. Dua tale qo, it was dark, but now it is light. It depends on your faith. Ke ko kaya ni na buto tiko, ia na buto tiko ga. Ia kevaka ko kaya na sega ni rawa, ia na sega ni rawa tiko ga. Ia kevaka ko kaya ena rawa, ia ena rawa, baleta cava? Ko sa tekivu vakatusa, ko sa na tekivu cakava. Kaya ko Jisu ena Aisea na kena wase 30, ena Aisea na kena wase 61. Na gauna e wilika kina na ivola vivigi mai Nasareci. Sa tu vei au na Yalo i Jiova. Ni sa lumuti au ko koya meu vunautaka na itukutuku vinaka vei ira na dravudravua, me ra sereki ko ira vesuki, me ra rai tale ko ira mataboko, me ra vagalalataki ko ira sa vovoa, me ra vunautaka, me ra rogoca na yabaki vinaka i Jiova. It was nil finance available, but now the money is here. There was no vehicles, but now I have cars. What are you confessing? Kaya ko koya, ko cei na tamata tawacili qo me mai bolea tiko na mataivalu i Jiova ni lewe vuqa? You know, most of the time you allow the devil to walk all over you. But Jesus said, I already given you the power and authority to step on scorpion and snakes, to go and heal the sick, cast out demons. Kaya vei keda na Marika 16:16, 17. Qo na ivakatakilakila eso ena muri ira era sa vakabauta na yacaqu. Ha? These are signs that will follow those that believe in my name. What are those? They will cast out demons. They will speak strange tongues. They will eat poisonous or pick up snakes. That nothing will harm them. And when they lay their hands to pray, the sick will be healed. Au veivakayaloqaqataki nikua. Faith. We must walk by faith. Na vakabauta sa vakavuna na nodaru vinakati.